Кавказтәи ашьхаруа жәларқәа рыдгьыл аҿы нхашьа рымамкәа ианыҟала, ихырҵәаны атәым тәылақәа рышҟа иандәықәырҵоз аамҭақәа рзы, Османтәи аимпериа иаҵанакуаз, Шьамтәыла иҟаз Галанатәи аҳаракырақәа рахь иагеит 7000-ҩык инареиҳаны ахҵәацәа. Урҭ рахьынтәы 3000-ҩык рҟынӡа аԥсуаан. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы Шьамтәыла ицоз аибашьра иахҟьаны, уаҟа нхашьа аныҟамла, 500-ҩык инареиҳаны ахҵәацәа Аԥсныҟа иааит. Даҽа убриаҟара Европатәи аҳәынҭқаррақәа рышҟа ицеит. 2013 шықәсазын арахь иааз агәыԥ ирылан Маҳмуд Маан иҭаацәеи иареи. Шәачатәи аҳаирбаӷәазаҿы ианааи инаркны аԥсуаа шырԥылаз, шрыдыркылаз агәеизҳара инаҭаз, иахьа уажәраанӡа ихашҭуам Маҳмуд Маан. Бжьышықәса рыԥхьа, 2013 ааны, амз апрель амз, амш 21, 22 рзы ара ҳара Сочи ҳааӡат. Ара аҳәынҭқар ҳаишьцәа асамолиот Беируҭ иааршьҭин. Беируҭ, Лыбнан, Лебанон, жәдыруазап. Беируҭ иааршьҭин, ауа ҳааҭатәан, ҳааргат Сочи. Сочи ҳанааи, аиҳабацәа шеиҟақәазгьы, ҳаишьцәа шьабара инхоз зегьы иҳԥылан, ҳаарган Аԥсны ҳанааӡа, ари аиҭар ҳарган, абуа ауадақәа иҳарҭан, мызки бжаки аҟара абуа ҳанхат. Ауи ашьҭахь шьҭа аԥхын иандынаха, даҽа аҩнақәа аамҭала ҳзаархәон. Ари ҭӡы ҳарҭан аҵкьара абуи аԥара ршьон, аҳәынҭқар ишьон. Ауи зегьы иааиқәаз абауаса. Самолиот 160-ҩык аҟара ҳнаӡон ҳара, ауи аан иааиз. Ҳара ҳҵыхәангьы, уаҵыхәангьы даҽа зны даҳар ирышьҭин. Самолиотк иҭашу 121 аҟара иааргат. Ҳаишьцәа шьасиа ианхо. Ауи аԥхалагьы зны шаҟа наӡоузеи сыздырам, 30, 40-ҩык аҟара иааргат. Ауат зегьы аҳәынҭқар аԥара ршьан, асамолиотла иааргақәат. Аӡәгьы дмыршьат. Ҳара ҳаишьцәа ҳаалыргат, еибашьра иалоу ҳаишьцәақәа иааиуаш рҳәан, даара иҭабуп ираҳҳәоит, зегьы иааиқәаз рыхьӡла, иаани. Ара ҳанааи, Маҳмуд аиҳабацәақәагьы Сочи аҿы иҳԥылақәаз иҟоуп. Гагра ара ҳанааныла, Аԥсоу. Ауаҟагьы рацәа шьардаҟа гылан, аҵыхгьы саҳаҭ 2 закьы, 2 наӡон, аҵыхгьы наскьан. Иҳазԥшуан, иҳԥылап ԥшӡашьа. Анахь Беируҭгьы Инар, Инарума ихьыз, ауигьы дыҟан, дааин, асамолиот ҳәазашьа дааихт. Иҳԥылат даара ԥшӡашьа, егьаарықәымхат ҳаишьцәа, аџьа егьҳдмырбат, зегьы ҳдынақәа ҳмаҭәақәа зҭаз дара шьҭырхуа мацара, иҭараҿы дара аҩны иргон, ҳара ҳмырхуаншьа, абауаса ԥшӡашьа иаҳԥылақәат. Ҳара ара ҳзырхаз ҳаишьцәа аӡәгьы егьырзин ҟаимҵат. Ара аԥсуацәа, аԥсуа ҳаишьцәа ара инхақәоу, ҳара ҳзы ҟарҵаз аҟабардгьы иҟоуп, ҳара ҳзыҟақәоу. Ари леишьа Ҟабардаҿгьы дыҟоуп. Маиҟәаԥгьы сыԥҳа дыҟоуп. Ауат зегьы ишԥаарԥылақәа зегьы ҳдыруеит ҳара. Ари Аԥсны рыцҳауп аҳәынҭқар, иаани, егьамам арса ааирҭа. Ауаса шыҟазгьы, ари ҳара ҳзыҟарҵаз ҟазҵаз аӡәы дгьрылам. Ауи иалызымкаауа дгьҳалам ҳара зегьы, иҭабуп ираҳҳәоит. Егьаарықәымхат ҳаишьцәа, еибашьра ҳаалырган, иабар абри ишыббо еиԥш, закәы дара рхы, дара шыбзазо еиԥш ҳадырбзазат. Иалыхгьы ҳамам, ҳаишьцәоуп зегьы ирҳәан. Изқәу ауи акәуп аус. Ауи акәуп шьа, еибгара анҵра бзиа зегьы ишәиҭат, агәыбзиара зегьы ишәиҭат, Анцәа ҳиҳәап. Сириа инхада шәуацәа, шәҭахцәа, шәара ишәзааигәоу аӡәыр дынхама уа? Сара схәеихьшьцәа инхоит ауа, даара ҭаацәара иҟан. Сеишьеиҳәба дунеи дыԥсыт, иаани, шықәсы 40 аҵкыс, 50 иҵуан. Иҭаацәара зегьы ауа инхоит, ԥшьҩы ԥацәеи хҩы ӡӷабцәеи имоуп. Ауаҭгьы хаҵа ҭаацәароуп. Ауигьы дыҟоуп, сеихшьцәа хҩыкгьы рҭаацәарагьы даргьы ауа инхоит, шьҭа зегьы ҳагьзаанымҵт ҳара. Ара шәааижьҭеи шәцахьоума, шәеибабахьоума дареи шәареи? Сцеит сара зны, ҩышықәсак аԥхьа зынгьы аҿык сцеит. Иабанхо урҭ уа? Дамаск инхома, мамзаргьы? Дамасуп, изгьы абауаҩ сара зунаша сҳәақәаз Дамас иҭоуп. Рынхашьа уадаҩума урҭ уа? Анахь заӡәы иԥа Америка дыҟоуп, заӡәы иашьа дыҟоуп, заӡәы Имараҭ жәдыруеит, Дубеи, ауаҟа аус зуақәоу Саудиа Арабиа инхақәоу иҟоуп, русқәа бзианы. Жәара заӡәқәагьы рԥацәа ани Европа, Герман, анила, анила, шьҭа ибналахқәоит рыҷкәынцәа. Ар иаламнысгьы рҭахымызт, еибашьуақәоу аӷа дааин уи еибашьра дудыруеит уаӷа. Ама дара аҳәынҭқар инхо уи ианеибашьра усуп. Ари душьыргьы дуашьоуп, аригьы дуашьоуп, иани. Ауаҩ рҭахымкәак шьардаҟуп рхы ар иаламра азыҳәан ианыҵыхқәаз. Ауаҭгьы русқәа тәакә бзиазақә тәакә ирыцхраауеит. Сириа аԥара ҳа змам аҳәынҭқар ус зуа амала дагьап. Изхушьа. Изхаӡом. Изхаӡом, хәымшьҭк иаанарчушьа. Ауи аҳәынҭқарҷы ус зуа иакәуп. Даҽа ус еиха иус зуа, ауи ус хазуп, ауи шиҭаху дҭиуа, дхәаауеит, ауи ус раҳа иабзиоуп. Абоят ҳара адинацәа иаҳара, иашьа аӡәы, иашьа заӡәы, иԥа заӡәы, иԥҳа, џьара иҟам шьардаҟәыкгьы рымам. Абауаҭ тәакә иаарыцхраауа, абуа иакәуп рус аашт, русқәа тәакә иауашт, адигацәа, аԥсуақәа, адигақәа изегьы. Даҽақәа, иани, џьа ду рбоит, џьа ду рбоит. Рҭыӡқәагьы икьаҳахат, ҭыӡгьы ирымахымкәа, гәарагьы ирымахымкәа, аамҭала иаархәо насгьы аԥара ду аҭахуп, џьа ду рбоит. Уа Сириа инхаз рацәаҩума аԥсуаа? Иааныҵыз аҵкыс иаҳа иҟоуп, ауаҟа даҳа шьҭа аԥсуаа иҟамкәа ҟаларма? Ара иааизгьы ракәым, Европагьы, Ҭырқәиа ицақәозгьы раҳа шьардоуп анахь иҟоу шьҭа. Изгьы абаҳнаҵуа, изаанымҵ. Рыԥсҭазаара цәгьоума урҭ уажәы? Уажәы базымҵаан, цәгьоуп уажәы. Уажәы ари ицан ԥхынӡа раҳа цәгьахоит. Ҳара ҳанааныҵ аҵкыс раҳа цәгьоуп уажәы. Еибашьра раҳа меиҷхат. Еибашьрагь акәым уажәы. Фатәы иугарагь меирам. Зыҩны, згәара зегьы ааныжьны, аибашьра иалҵыз ахҵәацәа ара иахьааиз, рынхара-рынҵыра зегьы рҿы аҳәынҭқарра рыцхрааит. Хышықәса ҵуеит Агәыӡера аҳаблаҿы зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рзын ишьақәдыргылаз ахыбраҿы Маҳмуд иҭаацәеи иареи нхоижьҭеи. Иара, згәабзиара уашәшәыроу аҷкәын дахьимоу аҳаҭыр азын, ацәҭаԥсарахьы днамышьҭкәа, еиҳа иманшәалоуп ҳәа, актәи аихагылаҿы ауада ҭбаақәа ирҭеит. Дара рбарҵа аԥхьа аџьџьаҳәа ихәмаруеит зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рыхшара. Ҳара ара ишаҳԥылаз, даҽа џьара ицаз аӡәгьы ус иԥымлаӡеит ҳәа, џьшьара дула дахцәажәоит Маҟмун. Егьаарықәымхеит, абар, абар ишыббо акәуп. Сара ари аҩны раҳа душьа исырҭат. Аԥхтәи етажьгьы сыҭ, абри аҷкәынгьы сахьшьеиҳбагьы абра дыԥсыт, саҵкысгьы деиҳбашьа, 96 шықәса ирықәлашьа, ҩышықәса ибжаки рыԥхала адунеи адырбахны ари адранда даҳҭат анышә. Ауигьы дсыцыншьа, такә душьагьы исырҭат, ҳаашьагьы ари, иахьзи ари лифтгьы ыҟамызт, ани зегьы лықәла бзиан, ани ари аҷкәынгьы дычмазаҩыншьа, сара исыхьызла иҟарҵат, ари алсымхуашьа адына, иани ари ачмазаҩ дахсымаз азыҳәан сахьшьа азы. Изгьы абара Сириа аҭыцәа 14 ҭаацәара абара инхоит. Ари хәыҷык меиҷӡак иҟаҵан изгьы, ари хышәгьы, шәгьы изгьы иҷан. Хәыҷык шьҭа такә уадынхалак, абри сара исзыҟашьа ара аҷкәынцәа шеиҟоу, дара абари иахыршьт ари адынақәа егьиқәа, хәыҷык меиҷк акәымзакәа иара ирхиан, иани. Изгьы дара ирхиашьа иҳырҭат, абараҭгьы изгьы дара иҳырҭаз акәуп, шкаф ума ихыз анигьы, амаҭаҭаҵарагьы, ари аҩнақәа иҩну ари астолгьы, абот иҳырҭаз акәуп. Кәа абари ателевизор аҿык сыԥшәма лешьак Дубеи дыҟаншьа иаалцриҳәон, ҵыԥх дцаншьа, иаалгеит акәымзар, анахьхьи изегьы иҳырҭаз акәуп. Шәара шәыԥсҭазаара зегьы Сириа ишәхыжәгеит, нас, уахь шәцар шәҭахӡами? Сара схаҭала ауи ԥсххат. Ауаҩы сара сықәла, ауа сара сцахԥшьа, ауа сынхара, ауи сгәы гьҭахым сара. Ама сцап, шьҭа ҳара ҳахшцәа иҟоуп, ҳаишьа ҭаадриқәаз иҟақәоуп, аҷкәынцәақәа иҭыҵ рхы бнаргалеит, аӡӷабқәа иҟоуп, рҭаацәарақәа иҟоуп. Шьҭа урҭ ҳбаныс иаҳҭахуп, даргьы ҳрыбаныс ҳҭахуп. Ауи азы сцап, ама сара уа сынханыс, ауи сгәы гьҭахым сара. Ара анхара уадаҩӡамзи, нас шәыԥсҭазаара зегь уа ишәхышәымгеи шәара? Ауи абауеи акәым ҳара проблемшьа ҳанааиз, абызшәа, аурыс бызшәагь ҳаздырам. Аԥсуа ҳаздырам, грыздыруамызт, ари ҳара аҭаацәарашьа, ҳаҷарашьа иааиқәаз грыздырамызт. Усура, абызшәагьы ҭахым, шьҭа џьара ус ууашьзақә. Проблемқәа ыҟан. Жәеицан ԥхынӡа шьҭа абызшәагьы ираҳардырт, аусгьы ираҳароуат. Раҳа змоу аус бдыруама, ари иаԥхақәаз ракәым. Жәа инженерқәа араҟа иҟоуп, ус ҟарымҵушьа. Цивиль инженершьа Сириа, иани, ауи ус бзиа икын, џьенералшьа, аус, џьенерал дуқәашьа, ус дуқәа ркын. Ара закәи усшьа араҟа ҟаиҵушь ыҟам араҟа. Абуи тәакә бзиашьа иаԥхақәаз, абоҭ ракәуп раҳа ус змоуа. Ари напыла ус зуа остақәа, абоҭ раҳа ироуат, ари еха даланхәыт, ари аԥшьқәа ҟаиҵоит, ари иахишьуат, ари абоҭ раҳа ус ироуат. Аҭыԥ ԥшӡарақәа ируаку, Голландтәи аҳаракырақәа рҿы Кавказынтәи ихдырҵәаз ашьхарыуаа уа ианнанагаз аӡәгьы дынхаӡомызт. Ақыҭақәа еиҿызкааз дара роуп. Урҭ руак Мумсиа захьӡыз аԥсуа қыҭан. Уи ақыҭаҿ ауп иахьизҳаз Махмун Маан. Иара иажәақәа рыла, ишхәыҷқәаз инаркны ираҳауан уахь ишнанагаз Аԥснынтәи ашьхақәа рҟынтәи ауп ҳәа. Махмун иқыҭаҿы Маанаа рыдагьы инхон Маршьанаа, Гьечаа, Арҩаҭаа, Кәыџаа, Уазаа, Ҵәаҵәаа, Аԥсаа, Аграа, Леиаау ҳәа аԥсуа жәлақәа. Усҟантәи аамҭазтәи ахҵәацәа амҩақәа рыхьчара ҵаҵӷәыс иаҭан акәын урҭ аҭыԥқәа рҟны ишындырхоз. Ҳара аԥсуагьы адыгагьы иалыхк ҳамамызт. Ҳара қыҭшьа сара сазхынҳәыз Мумсиоуп иахыз. Ауи аԥсуа қыҭоуп. Инхоз иаҳара Мумсиа иахызын. Ауи ақыҭ иаҳара ҭаацәарашьа инхоз абазақәоуп, аԥсуоуп. Хәы ҭаацәарак ҟабардшьа ирлоуп, Дагестан ҭаацәарак аҿык, Дагестан, Дагестаншьа, Ҭырқәшьагьы ԥшьҩы ҭаацәара, нахьхьи зегьы 75-ҩык ара ҭаацәара зегьы абазақәан, аԥсуақәан. Ҳара ҳқыҭаҿы аԥсуа, ҽаԥсуагьы зымдыруа дагьҭамызт. Сара сықәлагьы, са саҵкыс иаҵбақәоу зегьы ирдыруан. Ираха ирымдыруаз абызшәа иалызкаауаз дыҟан, такәы ицәажәоз дыҟан. Раби, рани изкыз абызшәа иркыт такәы бзиашьа. Раб. Анахьхьи раҳа иаҵбацәа такәы меиҷуп здыруан. Нас уа ақыҭаҿы шәахьынхоз шәара шәхы шԥаныҟәышәгоз усҟан? Ари ашықәсқәа, 60-тәи ашықәсқәа роуп ҳәа шәара ишәҳәоит, Голландтәи аҳаракырақәа, Џьолан шәҳәоит шәара, ус ами? Џьолан. Џьолан районуп, район дууп. Џьолан 12 қыҭак адыгеи аԥсуеи инхо, 12, 12. Ачерқьес ҳҳәоит ҳара, адыгацәа ианысҳәара, адыгеигьы аҟабардгьы дрылан, аԥсуагьы дрылан, чеченқәагьы иҟан. Раҳа иаҳашьа иҟақәаз адыгеи аҟабарди раҳа шьардоуп. Иабар шьҭа араҟагьы раҳа шьардақәоуп. Изегьы иалаԥсашьа инхо, аӡә иан дҟабардуп, аӡә иан адыгеиуп, аӡә иаб даԥсуоуп, ауи акәуп шыҟаз, ауи акәуп абызшәагьы такә раҳа зрыӡыз, иани. Шәеид шәызлацәажәо иарбану абри хәыҷык шәцәажәашьа? Ҳара ҳзлацәажәоз ашьхаруа рҳәоит. Ашьхаруа. Ашуагьы дыҟан, Џьолан. Ашьхаруа, ашуа, аԥсуа. Сара саба иҳәошәа изҳәон. Ҳара абазақәа аԥсуа рацәажәоит ҳәалоуп, ашьхаруа дҳәалоуп, ашуа дынадугьы амам, изегьы иаԥшьуп. Уи аҟара хәыҷык такә, иани, ҳаицынхон изегьы. Ҳус шԥаҳанхоз, ақыҭқәа ҳарҭан ҳара. Жәа сара шықәса 20 сықәлан санааныҵ, еибашьра, еври еибашьра дук ҟалан, икыт ҳара уи адыга қыҭқәа зегьы икыт. Инихәат. Ҳара ҳқыҭқәа шаабо ику 11 ҟанаӡаз. Маанаа шәрацәаҩызма уа? Ҳара маанра ауа инхоз ҭаацәарак шьардамызт. Маангьы жәлакгьы ыҟам, ҭаацәара 150, 60 иаҳа дгьыҟам, аԥсуа жәлашьа. Гьечқьԥақәа такә шьардан. Маанраа, иани, 10, 30 ҭаацәарак, 30, 15. Абуаса ауи акәым, жәа абара инхо, абара хәҩума, фҩума, абара Ҟәадара заӡә дықәтәоуп. Анаҟгьы заӡәы сара дсызеигәуп, Аиман рҳәуча, Драндагьы ҭаацәарак иҟоуп. Ара хәы ҭаацәара Сириа ҳаҭыҵыз мааншьа абара инхоит. Даҽаӡәгьы ара дааин уаҵәахәан Черкес дцахт, сыздырам. Шәара шәқыҭаҿ шәыжәла маан ҳәа ирҳәоз мамзаргьы Ҳара, сара ибасҳәоит мышкы. Жәа ҳара ҟабардқәа ракәуп иаӷан ҳазҳәо. Ама сара саба иқәлацәа алагьежәқәа, жәа, масала, алагьежәқәак заҵәқәа ҳҿы иааиуашьзар, шәыни амаџьгьыҭ иааҭыҵхқәа џьара иаԥыралон. Ари ҟаҳуа иашьа, са саба ҟаиҵон, ҟаҳуа иашьа рҳәоит, бдыруама ари? Бабама абуи, сара саба арса ҟаиҵон, ауи ҳаҷашь, лгьежә ҳаҷашькгьы иман, ауи ҟаиҵон шьа. Шәыни ани анраа ҳаԥыралап рҳәоит. Иара егьырҳәомызт. Анрааи ма анрааи зҳәоз аԥсуа лыгажәқәа уи акәушәа рҳәон. Аҟабардқәа иаӷан рҳәон. Ашәаҟагьы ианынарҵара хәыҷык чаԥсахуан. Сара шыздыруала, ҳара ҳжәла уи акәуп. Анраа рҳәон. Ма анраа рҳәон. Шәара ианшәызҳауаз ақыҭаҿы фатәқәас ишәфақәоз аԥсуа фатәқәа шәымазма, мамзаргьы араб фатә ахьшәиасхьаз? Ҳара ачашәгьы иҟарҵон аҩны. Апасҭагьы ҟарҵон, бас ари шәара шәпасҭагьы аԥшьымызт. Адына ача амаслала дырдынуншәа, акыкан иаларҵон арса ирԥшьқьашьа. Абоса закәа акәытужьла аӡра ҟарҵон, апасҭагьы шәҟашьҵо иаԥшьоуп. Бас риси ԥырӷәыл бдыруама? Ача иалху арса закы, арагьы ирҭиуан, ноҭ рҳәом, мамо ноҭ, ԥырӷәыл, ача иалхуп. Булгур рҳәоит. Ԥырӷәыл, ҭырқәа ԥырӷәыл рҳәоит. Абуила ҟарҵон апасҭа. Шьҭа иҭаҭхьаназ аӡәы иара имоула ҟаиҵон. Араҟа ача, аҷыгәри шьардоуп, аҷыгәри иалырхуан. Ҳара ҳҿы аҷыгәри аҵкыс агәаӡ, гәаӡ ҳәоит. Гәаӡу, боӷдаи рҳәом, аҭырқә бызшәа бдыруеит бара, боӷдаи. Боӷдаи, ачагакал. Шьҭа ача шьыла ҳара шьҭа иҳаман, ауи раҳаларҵәышьа, ауи ачашә иҳаман, ари ашә иалырхуаз ацарышәгьы, ашәырҳәа. Ҟаԥшьышьа иаус, зны-зныгьы ауигьы тәык дырҳәон, арса амара аԥшьахлагьы. Уаҵыхәан даҽа фатәышьа абуи ача иалхку мажәаӡақәа дрыӡуан, хаашьа такәызақәа аларҵәышьа. Шьҭа иҟаз ақыҭ кәыту, шьҭа абуи иалхыз акәуп, даҽа фатәышьа абуи акәуп, ҳара ақыҭ иҟаз амарџьмак рҳәоит, чечевицума иахьызгьы сыздырам урыс. Абоса шьҭа ақыҭ ануҭ иларҵон, адгьыл. Аҟәыд ҟашәҵозу? Аҟәыд, акалиа ҟаҳҵон, иларҵон, калиа ҳҳәон ҳара аҟәыд азы. Калиа, калиа рҳәа, калиа иаӡа аҟәыд азы. Иҳфон аҟәыдгьы, абас ари шәара шәҟашәҵо еиԥш, ари адынақәа изгьы алаҳҵомызт. Абысҭа жәуазма есыҽны? Мамоу, мамоу, аԥсҭа симшьк иҟамызт. Апасҭа зны-зын ҟарҵон, арса аҟьарагьы, амасла иҭашьа, мап, адына ацха иҟазақәа ацха иҭарҭуншьа, ашә шкәакәақәагьы арса иаҩзашьа, зны-зын ҳәацашьа иаҳфон ҳанҷкәыназ ақыҭаҿы здырхәацара. Ама симшь часмызт, мамоу, асас данааирагьы закә кәытуқәагьы иқәыршьырқәан изыҟарҵон. Ақыҭ арахәгьы ажәгьы ҳаман, ауасагьы ҳаман, акәытугьы ҳаман, абабышьгьы змаз дыҟан. Абауас адгьылгьы ирыман, адгьыл дуқәа рыман. Закәи рҳәо ари, ача ларҵон, аҷыгәри ларҵон, аԥхын атәуп рҳәон ауи, аӷнатәы аҷыгәри. Шьҭа аҷыгәри аԥхын аан ларҵон. Адгьылгьы рцәаӷәон, арахәгьы, ахшьгьы, ахырҵәгьы, зегьы шьҭа уи акәуп ҳшыбзазо, акәытагьы ақыҭ изгьы ыҟан, ауаса ҳаҟан. Араб тәылақәеи Израили рыбжьара аибашьра ианалага, 1967 шықәсазын Голанатәи аҳаракырақәа рҿы инхоз Кавказтәи ахылҵшьҭрақәа ахҵәара рықәшәеит. 14 қыҭа рҟынтәи уи инхаз ҩ-қыҭак роуп. Аԥсуаа реиҳараҩык Дамаск ақалақь ахь нхара ииасит, иаанхазгьы ақалақь иацәыхарамкәа иналганы инхеит. Еври ҳанааныҵ, Шьам араион ҳааит. Шьам араион ҳара ҭӡык ҳамамызт, изгьы иааныҵқәаз ҭӡы змаз, аӡәы иашьа дынхоз акә ус иуа, иаба иашьак дыҟаз акә, такә ауаа ицан уаҵыхәан изгьы ҳамҭала ҭӡы ҳахәан. Дамаск 6 миллионк инхон, Дамаск ахазышьа, Сириа 25 миллион, 30 миллион наӡон. Ауаа ахәқәа цәгьан. Такә 10 километрк абари агәызеирашәа џьара ицуншьа, дгьылк аархәоншьа, ауаа ҭыӡқәа, абуаса мацара, такә русқәа ҳанааи, иаҳа ара аҳәынҭқар ус руат, аҵара бзиашьа рҵон ҳԥацәа, ҳҭаацәара изгьы. Ар џьенерал дуқәашьа иалақәаз ыҟан, министр даарылыҵт, раион еиҳабашьа даарылыҵт, адыгақәагьы, аԥсуақәагьы, ус бзиақәа руан, ҳақьым дуқәа иацырдыруашьа, ажәа Кәыџь-иԥа ари Мунир Иашьеиҳәба, гәы ҳақьымшьа Сириа рзаҳа иацырдыруа дыҟамызт, ари игәы иазԥсахуа даҽа заҵәы, абоса иаԥхӡа Сириа ҟазҵаз уи акәым, рыцҳа дыҷкәын ӡышьа дыԥсит, иани. Абоса уаа бзиақәа ухы иалушьҭыхны ус ауаҟагьы рус дырхио ҳәа иҳаман. Изегьы аҳәынҭқар ус руан, иархъа ус руан, егьыҟахмызт дыргьылгьы идыни. Џьолан шәанҭыҵ, арахь шәаниас, шәызегь џьарак шәеицынхозма, мамзаргьы зегь хаз-хазы ицама нас? Аԥхы иаҳа хаз-хазы ицеит. Ҭаҭхьана заӡәы иашьак, иаб иашьак даз ицеит. Уаҵыхәан аамҭала иҟаауа уаҷы џьара иԥара шьеику шьақәнаго ҭыӡык иҟьихуан. Уаҵыхәан дара иагәынҩуаншьа ақыҭ, Шьама адамыдақәа такә арса иацәыхарашьа, адгьыл иаархәоншьа, арса ҳара ҳаилатәаныс ҳҭахуп, арса рҳәоншьа, абоса хыџьарак, ԥшьыџьарак итәоу иаҳара адыгеицәеи аԥсуагьы еилатәашьа иҟоуп. Шьам ақәҭыгҭам такә ицыцқәан, такә ԥхаррашьа ицан, Ҟәыдсеиа рҳәуча џьара ҭаацәара 700, 800-к иаҳагьы инаӡап. Џьара иаркаҷ итәоуп, абахә арса иаҿатәоуп. Акаӡа ҳаарҭақәа бзиа рбоит, адыгацәа макәзалагьы. Қьысуа рҳәуча џьаргьы ҩ-ҭыԥк аҿы абоса ҭаацәара 200-к џьара итәоуп, анахьхьи џьарагьы абоса 120, 100, абоса итәақәоуп. Марџьа рҳәучагьы адыга қыҭак. Марџьа Султан, ауи дара абуа Џьолангьы ааҭымҵкәан. Або адыга қыҭан. Абоҟагьы рацәоуп, ицашьа ҭыӡқәа ҟарҵан иалатәада. Хаз-хазы шәанца, шәеибабозма? Аҳәынҭқарра иаззаарҭа рымоуп. Ара ишәҳәо иахыз, иаззаарҭа хьааса, адыга хьааса зырҳәо, адыгақәа зегьы иртәуп ауи. Иацхраауеит зны-зны адыгала ҟарҵо напыла дынашьа, зны-зны ауаа иабарбоит. Абоса ирымоуп. Ҳара иашьеи, аба иашьеи, ақыҭ зегьы, ауаҭ зегьы иабамрыӡт, иани. Уаҟа Сириа шәара иҟашәҵоз ус? Сара аҳәынҭқар, ари амактабқәа, ашколқәа, сара спорт сырҳасақәон, сара уи акәуп сара сусыз. Шәырҵаҩызма? Бас спорт ҟазсырҵон, сара уи акәын сусыз, иани. Аспорт саԥаман, сыԥшәмагьы ахәыҷқәа аҵара ауигьы даԥаман. Ауи акәын лусыз сыԥшәма. Ара инхақәоу шәышԥеибабо, шәеибабома, ирлас-ырласны шәеиҭанаиааиуама? Ҳаибабоит, жәа, ара инхо ҳара зегьы ҳаизызу, нас имзкьи зны ҳаибабон зегьы, ара инхо 14 ҭаацәара. Анахь амш анхлагьы ҳцаргьы даҽақәагьы иааиуаншьа, ара ҳара иазуа гәыбрашьа анцәа зегьы, бәалқьи рхихп, ара иазуашьа идәықәу шьҭа, такә ҳшьапы иаанакыт, иани, ҵәҟьагьы сгьылбаахәам. Ҳа ҳаԥшь алыгажәқәоу давление ҳамоуп, асахар ҳамоуп, такә раҳа ацәшәароуп ари азуа. Ауи азыҳәан ҵәҟьа сыгьцахуам сара, ҳгьеишьҭацума уи аҟара? Иаҵыхәан даҽа гәырӷьарак, ԥсрак, анцәа ҳҽыхара иҭеит, ианҟалара шьҭа изгьы ицоит. Ишәымада ахшара шәара? Сара ари аҷкәыншьа иббаз иакәуп, аҷкәыншьа сымоуп. Ҩыџьак аӡӷабцәа сымоуп. Ауаҭ аӡә, сымаҳәык, дбаӷԥоуп, араҟагьы дыҟан. Ибасҳәоит, инженерын иара ари, закәи рҳәо, ари больница рҳәома, ауаа амашьынақәа изырхиахо динженеруп иара. Ара ус иуан, ара дынхон шьҭа ԥшьышықәсагьы, уаҵыхәан Германиа дцеит уже. Иара Германиа компаниак Либиа ус иуан, ус бзиақәа. Аха шьҭа араҟа гырзаагом, хәыҷқәа рымоуп, ҩыҷкәынцәа имоуп. Ауи сыԥҳа еиҵба. Сыԥҳа еиҳба Маиҟәаԥ дынхоит. Ауи сымаҳәгьы дҟабардоуп иара, иан дабазоуп. Ауигьы арагьы дааин, аибашьра ашьҭахь дыҟан ара, уаҵыхәан машьына дныҟаиҵан, ишьапы ԥҵәан, ара иахақәагьы иаҵан, ус иангәыбраха дцахын Шьам. Жәаҵыхәан ҳа ҳԥхы дааит, ауи Маиҟәаԥ дыҟоуп ауи. Ауаҭ ракәуп сара смоу, ауигьы ҩ-ԥҳәысԥацәа лмоуп смоҭақәа, сыԥҳа лыԥҳа, лыԥҳәцәа ҩыџьа, аӡәы ауниверситет дҭоуп, ахԥатәи ишықәсышьа. Ари сара слыгьажәхеит. Ауаҩы ихаҿаагара уадаҩуп Шьантәыла инхоз аԥсуаа шаҟантә ахҵәара иақәшәаз. Раԥхьа Ҭырқәтәыла инанагеит, уантәи Голландтәи аҳаракырақәа рышҟа иагеит, уантәи Дамаскҟа, Дамаскынтәи Аԥсныҟа. Абас злахьынҵа икыднаҟьаз Аԥсныҟа рыхынҳәра ҵыхәтәантәиуп ҳәа ргәы ҭынчуп, инаӡаӡахааит рыгәҭынчра.